Ma'am, ngayong hapon. Ma'am, ikaw si Ma'am Kate? Dagami? TikTok delivery. Ha? TikTok delivery. Oh? TikTok delivery na kayo order sa TikTok. Wala. Wala. Paano siya ma'am naka-carton sa dako ba? Tapos nakabutang kay mga assorted nga dress, bags, o mga perfume. As in? Kulang ba? 3.9. Kulang. Ha? Kulang. Saan na siya? Wala ko card sa TikTok. Pero imuha jud niya, imuha ni pangalan. Kate Opo. Dagami, Jupiter Street, Bulong. Wala ko kung na-order, ma'am. Promise. Ano ba? Hindi siya pwede makancel. Ipatanaw sa namo sa imuha kay basig ano nimo, ma-remember nimo ba nga naka-order ka ani. Sige daw. What nay naglain gamit sa imong TikTok account wala. Po. Sige. Scammer. Diri ma'am. Malihog mi ma'am. Itaas lang na niya ibira patas. Surprise! Happy birthday! Happy birthday! Naka-idea wala. Dito ka ma'am. Dira ka ma'am. Okay ra na oy, mang make up lang tag-usab. Wala cancel ka. Happy birthday. Okay ra. Diba sa ganina? Okay. Kabalo man ka ma'am, asa gikan? Si Mami Marge. Sige na siya minsaya, na siya. Happy birthday. I can't even begin to describe how much I value our friendship. You bring joy to my life, a grin on my face, and an appreciation for friendship, love, and life. Into this world, it's nearly impossible to find a true friend. You are one of them. Thank you for making this journey worthwhile. Having you has always been like having a sister who listens to all your problems and inspires you. And I want you to be my best friend for the rest of my life. Love, Mommy Marge. Happy birthday! Tuwagan ako sa Mami. Sige, niya na lang. Kanang ma'am, mga may mensahe niyo para kay ma'am. Thank you, Mami. Wala ko yung maiwan ko. Love you, mo dyan. Thank you. Always. Every year, dun consistent ka surprise. Wow! Saan mo siya friend? Friend lang ni mo siya, ma'am? Friend? Wow. Mama, gapon. Wala, oy. Abi ka na akong mama ni mo kay mami. Mama na po siya. Ay, okay. Sige, ma'am, kamo, masig na mo yung wish kay Ma'am Kate. Mag-wish mo ba? Kaya kung break up po. Patuan mo yung palihog, sir. Dagko kay luwa. Dagko kay luwa, oh. Hala. Sige. Atong kantahan si Ma'am Og. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, Ma'am, make a wish and blow your candle. Hey, happy birthday. Ma'am, nakulbaan ka, ma'am? Nakulbaan ka sa bayro nun? 39 ba? Okay, ma'am. Happy birthday. O nalipay mi nga murag happy jud ka no sa ipadala. Wala di ay. Thank you. Wala di ay nalipay. Happy. Luha na sa kalipay. Okay. Ma'am, kami di ay ang Sweet Joywell of Surprise sa Kidapawan. Happy mi nga kami ang napili ni Mami Marge nga
magato diri og sorpresa sa imuha. Kung nakita na mo no nga, pretty kayo ang celebrant. Sila yung edad mo, mura na mag-19. Mura na mag-19. Okay, happy birthday. Palakpakan na to si Ma'am Kate. Showing me what the word means, what I've been dreaming of. And now I know there is nothing that I could not do thanks to you.